Molweni, ndiyanamkela namhlanje kwigumbi leengcebiso noSisiPosh. I hope ni-right. I hope nise-okay. January uqhuba kakuhle. At least khaside sitye khaphetshu. Uyakhawuleza lo January. Thanks God. So namhlanje itopiki yethu ingathi bafazi. Ndinguye mos nam umfazi. So le nto ndithetha ngayo ndiyazi from mna. So itopiki yethu ingathi bafazi ngokuba singathandani, asithandani singabafazi, asixhasani singabafazi, asisapotani, asikho available umfazi komnye umfazi. Instead, if omnye umfazi uyawa, sifumana into ohlekisa, sifumana into oncokola, sijongelana phansi, sibizana ngamagama, umntu get out of any way into yoba adestroye omnye umfazi. Indenza ndive kabuhlungu because I do watch a lot of news, I do read a lot of stories globally. I do follow a lot of social media, and I realize that thina bafazi siwes ukungathandani, siwes ukuvuyela ukubona omnye esafarisha. And it came to my mind into yoba we have to talk about this, ladies, girls, mothers, grannies. Makasithetheni ngayo into yoba kwenzeka ntoni, kutheni sinjena, yindlela esidalwe ngayo. But I don't think ubawo ebesinike into yoba sibeze ngaba bantu singabo ngoku. Elethu imehlo li-jealous, line-hate, sigqwirhi. Really, ngesixhosa esivakala, we are so gqwirhi. So guys, I think we need ukuba sibe ne-debates singabafazi. Iyazi uba besibambene singabafazi ngesirana eli lizwe. I-president ezingamadoda, if you can look abantu ababavoteleyo, sithi bafazi, siyi-majority, phaa ivote ezininzi sithi sivotele la madoda uba mawasiphathe. Uyayibona nto ndithethayo? Angakhona umfazi phaa kompyutha nalaa ndoda, but I guarantee you asizumsapota laa mfazi because sine-jealous. Asimfuni abe phaa, asimfuni asiphathe, sifuna uphathwa ngamadoda. Sogqiba sithi